Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan masalah wirid, rafa' suara ngon jihar suara, lagée geupeugah lé Abu, beutôi. Tapi khusus bak galon, bak SPBU. Tapi meunyoe bak meunasah, meunyoe bak masjid, nyan hana salah. Kon hana geupeugah lé Abu bak masjid ngon bak meunasah. Bak pesantren ka hana geupeugah, khusus geupeugah bak SPBU ngon bak galon. Bék neujak cok pham-pham Abu lé. Nyang meunan, nyoe kon meumihak, tapi mengidahkan bagi ureuëng nyang hana geutukri peue nyang atra ngon geupeugah nyan. Nyan meunan, khusus bak SPBU. Kadang igob teungoh ada pengisian bahan bakar. Jadi ngon riôh-riôh keunoe kadang na ureuëng meulhôi luwa, ureuëng paké luwa. Ha, jadi keupeue tak jihar inan, nyan khusus jih surah Abu Mudi, hanjeuet jihar dan hanjeuet rafa' suara bak SPBU ngon bak galon. Ha, meunan. Nyoe bak madrasah dan bak masjid pun masalah mic ideh langét. Peupo suara keudeh u langét keudeh lé angén. Bék salah-salah mengerti. Ka muphom, hana muphom, neutanyong lom, bék tanyong bak lôn.